Amukira ngeithi ciakwa muno mwiroreri wa nyarari ya Murang'a na ngunyite ugeni thiini wa YouTube channel ino na ngehoka ukiri thayo na ngatho cia mwanya muno makiria ni gukorwo githi na mbere na gutu support na gutunyitirira guku kwa nyarari ya Murang'a na mohoro maria ndikiri namo kwa ndagika ino ni ati Kikuyu Entertainment Fraternity riu ni matigitwo na Kieha Kinene maithori ona gukorwo magigicakaya na oni thutha wa one of them gukorwo agigicakaya mwendwa wake na mundu uyu urikitie gukorwo agitigwo ni one of his loved one. Ni muini wa nyimbo cia muthungutho, ni muini wa nyimbo cia mugithi na he is a legend kuona akorirwo akiambiriria kuina tene kana miaka ya hau gatene na gwata ona ihinda riri ni akoretwo agikorwo agithi na mbere na agukorwo agikina. Mundu uyu turariria ti ungi indi oikeneta Franco Wasubu uria warikia kuruta ndumiriri ya ati riu sister yake ni arikitie gukorwo agikua kana akihuruka na akorwo agikirekereria ndumiriri ino ndaika nini thiini wa rurenda rwake rwa Facebook na kuria agikorwo akiuga rip my beloved sister till we meet again, gone too soon Shiko. Franco Wasubu agikiuga ati sister yake na uria uragikurikana ta Shiko ni arikitie gukorwo agikihurukio ni mwathani so agikiuga till they meet again arokihuruka uhoro na Franco Wasubu gikuririkania ni agikoretwo agigithie na mbere muno makiria gukorwo agikina nyimbo ciake na andu aingi ni magikorwo magikimu support muno makiria angi magikorwo magikimwira Ngai arohengera sister yake kihuruko ugitathiraga na fellow celebrities ni magikorwo magikituma condolences ciao kana ndumiriri cia macaka ya kuri Franco Wasubu kuona riria mundu agikorwo agigitigwo ni mwendwa wake kana one of the family members rikoragwo ririkiri igutha rinene muno makiria na rigakorwo rinene ona ninge makiria agikorwo ni mundu ukioikaine thiini wa bururi uyu wa Kenya na ota mutugo ma fans na matina kiria mari gukorwo magitengera hau mwena wa comment section niguo wikorwo magikihengera mundu wikeneta Wasubu pole hinda riri iritu we na family yake magikoreko magitigwo ni sister yake na ta mundu gwitwo DG mia ikorwo kimira rip to her, take heart brother. Honorable Dan Nyaga, rest in peace dear one. Faith Boro, may God knows your heart heal then. Lucy Kamau, may her soul rest in peace. No name so my condolences. Lucy Kate, take heart bro, my condolences to the entire family. Mungu awatie nguvu. Mudo weto Henry Kissinger, my condolences to you bro and the family. Just Fatima Sharia, God be with you and the whole family. Mark Morris wa Kigosho, pole sana kaka. Betty Koi, pole sana. May your beloved sis rip. Magi pole ni sana. Mudo weto DJ Insta, pole sana bro and my condolences to your family. Na andu aingi ni mathire na mbere na gukorwo magikiwish mundu ugwitwo Franco Wasubu akuhona kwa na ihenya kwa ngoro na Mugithi region maikorirwo magikiuga hello followers, I send the condolences to our Mugithi region Franco Wasubu for losing her beloved sister. Take heart bro, we are with you region. Jungwa Live Media mwari wa nyina na Franco Wasubu ni ahurukite na magikiuga may her soul rest in peace. Na ino niyo mbica ya muiritu ucio kana sister ya Wasubu na uria ukurikanite ta Shiko na ona gukiuma guko kwa nyarari ya Murang'a tugakihoya Wasubu ndumwe na family yanyu yothe Ngai aromuhengera thayo wa ngoro hinda riri mutigitwo na igutha inene thutha wa sister yanyu gukorwo agikihuruka na Shiko nake arokimama kwega gukiuraga na macio no mamwe ma maria tukiuma namo kwa ihinda riri nituguthi na mbere na kumenyithia maingi mana marathi na mbere na kuhanika na muno makiria kuma guku nenda-ini cia ukinyaniria nie nyarari ya Murang'a ni ngatho.